السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وتكونوا في صحه جيده ان شاء الله، وتكون المراجعه ديالكم للامتحانات ديال البكالوريا دايزه على احسن ما يرام. دونك مكملين مع الفيديوهات ديال لا ريفيزيون ولا فونكسيون ترانسميتر. دونك اليوم ان شاء الله في هذه لا فيديو غنشوفوا لو كور ديال لي زونغراناج، وهاد لو كور ان شاء الله خاص بالفيليير سيونس تكنولوجي ميكانيك، سيونس تكنولوجي الكتريك اي سيونس مات بي. Donc, maintenant, les systèmes polycourbes, les systèmes roues de friction, les systèmes pignon-chaîne, ou les systèmes des engrenages, ou le système à base d'engrenage, ce sont des systèmes ou des mécanismes qui ont pour fonction transmettre le mouvement de rotation avec la modification de vitesse. D'accord? Donc, il peut y avoir la vitesse de sortie. Donc, le système de l'adéchimoubi, Inch'Allah, aide le cours Hada, ou à le moulin moderne les accouplements, ramchi ou nichen, le dessin d'ensemble. Donc le dessin d'ensemble il y a donc faites-le à le dessin hada ma fi ha bas radin aoud ou chani détaillé ou le dessin ou l'haoulou n'charhou. Donc il a khdina un dessin d'ensemble, donc dim khas n'qalb ala le mouvement ni jay ou fin radi. Donc il a khdina hna ya ala yassar diali عندي un moteur. ولا خدينا هنا عندي من هنايا في لابياس 25 عندي لافيس دارشيميد اللي خاصني ندورها في لافان ديال هاد لو سيستيم ديالي. داكوغ، دابا غنشوفو كيفاش لو باساج ديال لو موفمون من لو موتور فيغ لافيس دارشيميد. دونك الا خدينا هاد لو موتور هذا عنده واحد لاغبغ موتور اللي كيتسمى ان، ديال غوبير ديالو هو واحد. دونك لاغبغ ان ترانسمي لو موفمون دو روتاسيون فيغ لو بينيون اغبغي اللي هو هذا على الأيد ديال هاد لاكوبلومون اللي قلنا سي ان اكوبلومون ريجي. دونك اللي مازال ما شافش الفيديو ديال لي زاكوبلومون راه كاين في لاشين، يرجع راه هادشي مشروح اون ديتاي. دونك اشنو قلنا؟ قلنا لو موتور كيدور ليا لاغبغ موتور ان، لاغبغ موتور ان ترانسمي على الأيد دو سيت اكوبلومون لو موفمون دو روتاسيون ا او بيان او بينيون اغري 6، لو بينيون اغري 6 transmis le mouvement de rotation vers la roue dentée 28. La roue dentée 28, quand on a à l'aide de la clavette l'arbre 30. Donc, l'arbre 30, ça va nous faire des dents qui nous n'aillent. Donc, c'est un pignon arbré. Donc, le pignon arbré 30, il est en contact avec la pièce 12, qui est la roue dentée 12. Donc, la roue dentée 12, quand on a à l'arbre 15. Donc, l'arbre 15 à l'aide de l'accouplement élastique qui doit lier la vis d'Archimède 25. D'accord? Donc, on a 1 qui doit lier 6, 6 qui doit lier 28, la roue dentée, 28 qui doit lier 30, 30 qui doit lier la pièce 12, 12 qui doit lier 15, et 15 par l'intermédiaire de l'accouplement élastique qui doit lier la vis d'Archimède. Donc, il y a la chaîne cinématique de la dessin d'ensemble. Donc, le mouvement, le passage par le marque. 1, 6, 6, 29, 29, 30, 30, 12, 12, 15 et 15 vers 25. D'accord? Donc, il a l'air de dire que sous le motorouh, il a l'air de dire les pignons et les roues dentées. Il a l'air de dire l'arbre moteur directement à la vis d'Archimède. C'est le sujet qui est le sujet de ce système. دونك الى خدينا هاد لو موتور هذا مثلا، دونك عنده واحد لا فريكونس دو روتاسيون مثلا ناخذو ديال 1500 تور بار مينوت. دونك هادي شي فريكونس اللي كبيره بزاف، ما يمكنش ليا انني انا لي هاد لاغبغ موتور مع لا فيس دارشيميد، سينو لا فيتاس غتولي كبيره بزاف. دونك اشنو خاصني ندير انا؟ خاصني نقص لا فيتاس. دونك خاصني نقص هذيك لا فيتاس، داكوغ؟ دونك خاصني نادابتي. Il faut l'adapter. Donc, il faut adapter la vitesse de sortie. Donc, on a besoin d'adapter avec la vitesse de sortie. Et nous sommes maintenant un train d'engrenage. C'est un train d'engrenage. Un train d'engrenage, ça veut dire qu'il y a des engrenages. Donc, il y a l'engrenage loul ou hada. L'engrenage tani ou hada. L'engrenage loul fait 6, 29. L'engrenage tani fait 30, 12. Donc, il y a des jours des engrenages. Kamlin qui se met un train d'engrenage. Donc l'objectif de l'Ohnaya, c'est la réduction de la vitesse. Donc je vais le fond. Donc définition. Un engrenage est l'ensemble de deux roues dentées. Donc la plus petite roue est appelée pignon et la plus grande est appelée roue. Donc l'Ohnaya, donc
La plus petite roue, c'est le pignon, et la plus grande, que c'est une roue. Donc, schéma d'iel, un engrenage ou aide. Donc, pignon ou aide, et la roue y aide. Donc, bêche, le pignon et la roue, ils sont engrainés. Ou là, les conditions d'engrainement, je n'ai pas les conditions, ou là, aide la roue et le pignon, parce qu'on a le même module. Donc, aide le module aide, qui est par calcul de résistance des matériaux. Yani, qui est l'RDM. L'unité d'iel, c'est le millimètre, ou là, le mètre. La deuxième condition d'engrainement, c'est le même pas. Donc, le pignon, la roue, c'est le même pas. Une combinaison des engrenages est appelée train d'engrenage. Donc, c'est un train d'engrenage. Qu'est-ce que je fais le système de le moulin moderne. Donc, il y a un pignon qui doit avoir la roue dentée qui doit avoir le pignon, ou le pignon qui doit avoir la roue dentée. Dimension normalisée, donc deux valeurs permettent de définir les roues dentées, soit le module M choisi par le module normalisé, donc à deux standards, le nombre de dents Z de chaque roue dentée. Donc la fonction, à qui rend-il service utilisateur, sur quoi agit-il énergie mécanique de rotation, dans quel but, transmettre son glissement un mouvement de rotation continu entre deux arbres rapprochés. Maintenant pour la fabrication des engrenages, yani qui fait des engrenages hado, donc le procédé qui se met le taillage, qui même chose qui se met le taillage. Donc on trouve une vidéo, là des vidéos, les qui vont le procédé de fabrication des engrenages. Voilà, donc la pièce les chassement déroulé les dents, il y a dit, on a un des outils. Donc on a c'est une denture interne, c'est une denture interne. Pour la deuxième vidéo, voilà. Donc là, c'est un taillage manuel. Donc toujours, on est sur un engrenage à denture interne. Donc là, quand c'est volé dans le derrière, quand c'est volé dans le derrière. Mais si vous avez une coupe là, donc les chevaux coupés là, donc des dents à la barre. Donc là, c'est ma denture externe. Donc quand je vois la fabrication à l'aide d'une fraise mère, elle est ce qu'elle a. Donc là, pignon d'yeli, ou là, avec l'arbre ou là, pignon arbre ou là, ou la fraise mère y est. Donc la fraise mère, d'yeli, elle n'a pas de squelette. De où est-ce qu'il y a. Donc elle dit, il y a des dents, donc les dents, les pignons, avec l'arbre. D'abord, on a la classification des engrenages. Donc il y a classé ou les engrenages, on a classé ou suivant les axes. Donc il y a des engrenages à axes parallèles, il y a un jour de l'ennemi, soit à denture droite, ou bien à denture hélicoïdale. Il y a des engrenages à axes concourants, on chauffe les axes. Conique, yani perpendiculaire, c'est-à-dire un chevaux les roues et vis sans fin. Donc on va commencer par les engrenages à axe parallèle à denture droite, les palmes que là. Donc là, il y a un pignon, ou là, il y a une roue. Là, il y a une réunion. Donc là, la réunion, je vais dire que je suis à l'arbre, ou quand je dis pignon et l'arbre, une clavette. D'accord? Quand je dis une clavette. Là, c'est le mouvement léger de l'arbre, il dose le pignon, ou le pignon, il dose la roue. Ou même la roue, ou même à l'aide de la clavette, et puis l'arbre de sortie. D'abord, on trouve les caractéristiques d'elle, les engrenages à denture droite. Donc, il y a un pignon magellan. Donc, il y a les dents. Donc, on a les dents. Donc, où il y a la partie qui est le pied. C'est la partie qui est le fort, qui est la tête. D'accord? Donc, ce qui fait que c'est le diamètre du pied. Le focane est un diamètre de tête. Cercle de tête, cercle de pied. Cercle de pied, un de diamètre de pied. Cercle de tête, un de diamètre de tête. L'ibinachum, c'est le cercle primitif. Le cercle primitif, un diamètre primitif, il est mis au D. D'accord? Ou il est mis au D. Ou tout de suite, on chauffe, je n'ai pas la formule, je n'ai pas le diamètre primitif. Donc, il y a un de le pas. Là, on dit l'intervalle, c'est la distance entre les dents, l'épaisseur de la dent, l'épaisseur de la dent, la largeur de la denture, yani chhal fiha ftol, tout de suite on chauffe hadch ki kamel inchallah. Donc il y a de la distance qui kayna ma bin le cercle de tête et le cercle primitif, ça veut dire ma bin le diamètre de tête et le diamètre primitif, c'est la saïd, li HA. D'accord. Donc, il y a une chose qui est la tête, on se met A. On a A. Mais il y a HA.
ça veut dire هنايا c'est la saillie. Ça veut dire la distance qui est entre le diamètre primitif et le diamètre de tête. D'abord, la distance qui est entre le diamètre de pied et le diamètre primitif, il y a HF. Et il y a déjà le pied, on se met F, on a peur de F. Donc HF, c'est le creux. C'est la distance entre le cercle de pied et le cercle primitif. Donc HA plus HF, c'est la hauteur de la dent. HA plus HF, c'est la hauteur de la dent. C'est la distance entre le cercle de tête et le cercle de pied. C'est la distance entre le diamètre de tête et le diamètre de pied. D'accord? Donc la règle générale que nous avons là, donc je nous donne. Donc ben je vais juger les deux qui sont engrenés, pignon et la roue, ainsi qu'on a le même pas et le même module. D'accord? Donc ainsi qu'on a le même pas et le même module. Si est-ce qu'il a, si nous avons un tableau qui vous le mettez un pignon 1, pignon 2, ou qui est dans les caractéristiques. Donc des diamètre primitif, diamètre de pied, diamètre de tête, etc. Ou qui est M, le module. Donc le module, qui est commun, mais bien le pignon ou la roue, qui est le pignon, qui est le juge, ou la roue qui est le Donc nous avons avec le module, baisse, jibdo, ni chez Haja Khora, mon rire d'un tableau, maradis, jibdo. Donc il va te faire de la condition d'engrainement. Un pignon ou la roue, bah, qu'on engraine, c'est qu'on a le même module. Mais on va dire avec le module, ce qui fait avec le tableau quand même cher. Et c'est avec le module ou la base de calcul des caractéristiques les engrenages. D'accord? Tu as compris? Donc, on a les caractéristiques les cliniques sur le module. On a le pas. Donc, avec le pas, qui fait ce qu'on le pas seul. Donc, le pas, c'est pi fois m. C'est pi, qui est 3,14 fois m, qui est le module. D'accord? Et là, on a la largeur de la dent, ou la largeur denture, est-ce que ça veut dire que ça veut k, ou le coefficient, fois m. Donc, que ça veut dire k fois m. K, c'est un coefficient, le mhsour, mais bien comme ça, ou ça. Donc, K, c'est un coefficient, le mhsour, mais bien comme ça, ou ça. D'accord? On va d'abord calculer le diamètre. Donc, le W, le diamètre primitif. Donc, le diamètre primitif, qui s'est m fois z. Donc m fois z. Donc m c'est le module, z c'est le nombre de dents. Il y a des dents nettes, les clés, avec la roue dentée, là, avec le pignon. D'accord? D'abord, on a un d qui s'est m fois z. D'abord, il a besoin de le diamètre de tête. Donc diamètre de tête, on se met au da. Comme on a dit là. Donc, il y a déjà fait la tête, on se met à a. Donc da. Donc, il a dit le da. إلا خدينا الديامتر دي أ هو هذا اللي كاين هنايا هاو من لهنا حتى لهنا سي لو ديامتر دو تيت هو هذا اللي كاين ديامتر دو بي هو هذا اللي كاين هنا واللي وسطهم هو الديامتر بريميتيف داكوغ دونك شنو قلنا قلنا لو ديامتر بريميتيف كيساوي ان فوا زيد دابا إلا بغينا نحسبو دي أ لو ديامتر دو تيت دونك كتلاحظوا معايا هنا أن هاد دي أ هادي كتساوي لو ديامتر بريميتيف اللي هو دي زائد هاد المسافة من لهنا حتى لهنا من لهنا حتى لهنا مضروبه في جوج يعني كاين الفوق وكاين هنايا لتحت دونك هذه المسافه اللي كاينه ما بين الديامتر بريميتيف والديامتر دو تيت اشنو سميناها دونك سميناها لا سي دونك سميناها لا سي اللي هي اش ا غير هو هنايا دابا هنا ما غنبقاوش نخدموا باش ا علاش حيت اش هنا غنعوضوها بام غنعوضوها بام دونك اش ا كتساوي ليا ام كما كتشوفوا هنا كيفاش غيولي عندي دي ا كيساوي دي بلوس دو ام هاد المسافة من لهنا حتى لهنا وهاد المسافة من لهنا حتى لهنا دونك انا كنوريك الطريقة واخا متكونش حافظ هاد لي كاركتيريستيك هادو غير ترسم هادوك لي ساكل الاولين راه تخرج منهم لي فورمول كاملين بالنسبة دابا لديامتر دو بيي اللي هو هذا دونك واشنو غنديرو دابا غنديرو العكس دونك لو ديامتر دو بيي اش كيساوي كيتساوي لو ديامتر بريميتيف ناقص هاد المسافة من لهنا حتى لهنا هاد المسافة من لهنا حتى لهنا شنو هي؟ هي اش اف هاهي من لهنا حتى لهنا هي اش اف هنا عاوتاني مغنبقاوش نخدمو باش اف غنوليو نخدمو بان 25 ام ان 25 ام نجيو دابا لونتخاكس دونك لونتخاكس اللي غنسميو ا ولا نسميو او دونك لونتخاكس هو لا ديستونس اللي كاينة ما بين لاكس ديال لاغو اي لاكس دو بينيون دونك هاد المسافة من لهنا هاد المسافة من لهنا حتى لهنا زائد هادي من لهنا حتى لهنا دونك هاد الاولى من لهنا حتى لهنا هي
le diamètre primitif D2 divisé par 2. Vous voyez, la distance de là jusqu'à là, c'est le diamètre 1 divisé par 2. Donc, je vais dire que j'ai eu D1 plus D2 divisé par 2. Et là, où est D de M fois Z, j'ai eu M fois Z1, et M fois Z2. On a mis M, je vais parler de M, les Z1 plus Z2 divisé par 2. Donc, là, dans le tableau de les caractéristiques, les glitches de Bakker et Amin. Donc, quand je vais vous montrer ce que je vais vous montrer, c'est حتى الا ما كنتيش كتحفظ لي فورمول غير ترسم هذوك لي سيركل وتحط ام 1.25 ام تخرج لي فورمول كاملين اللي وريتك دابا مفهوم نجيو دابا لو رابور دو ترانسميسيون دونك لو رابور دو ترانسميسيون شنو قلنا في لي سيستيم بوليكوروا بينيون شين ايرو دو فريكسيون شنو قلنا دونك قلنا كيساوي لا فريكونس دو روتاسيون دو لا سورتي ديفيزي بار لا فريكونس دو روتاسيون دو لونتري قلنا في لي ديامتر شنو كيوقع كتقلب وديمونطرينا عليها بلي فيتاس لينيير ديمونطرينا على هاد لا فورمول هادي بلا فيتاس لينيير في لا فيديو بريسيدونت دونك شنو قلنا قلنا كتساوي دي او على دي اس الى عودنا عاوتاني دي كتساوي ام فوا زد اش غيبقى ليا ام الفوق فوا زد او على ام فوا زد اس هادشي ليا ام مع ام علاش حيت ام قلنا سي اون كونديسيون دونغرينمون Donc l'inconvénient d'iel les engrenages en axe parallèle à denture droite, quand on a un film sda, le bruit, et film là, la vibration. Donc film des grandes vibrations. Donc il y a d'abord l'engrenage intérieur. Donc l'engrenage intérieur, il y a un pignon, et il y a une roue. Vers la denture, il y a une roue à la barre. Externe, on a de la denture derrière. Donc, elle ne peut pas se mettre en roue, elle se met une couronne. C'est-à-dire, elle se met une couronne. D'accord? C'est-à-dire, elle se met une couronne. Donc, là, on a les caractéristiques de l'engrenage intérieur. Là, il y a l'axe. Allez, chauffe ma tête avec les dents fines ou là, on a. On a le foc. Ou là, on a. Ça veut dire le diamètre de tête ou là. Le diamètre de pied ou là. Ou là, on a le diamètre. Primitif, diamètre de tête, diamètre primitif, diamètre de pied. D'accord. Donc les formules les chiffres que là, la radice calme. D'accord. Donc dis-moi je prends un d fois m d que c'est ou m fois z. Donc il imagine le da. Donc qu'est-ce que c'est ou d moins h a. Je nous donne h a. Il y a m. Puisqu'on a un des H1 ou H1, ça veut dire 2HA, ça veut dire 2M. Ce qui fait la formule, on va se dire D moins 2M. Et là, on D M fois Z, on va se dire M facteur de Z moins 2. Donc DF, le diamètre de pied. On va dire qu'il faut. Donc, je vais dire qu'on a un D plus. هاد المسافة من لهنا حتى لهنا مضروبة في جوج دونك هاد المسافة هادي هي 1.25 ام إلا ضربتها في جوج هي جوج ونص ام داكوغ كيفاش غيكون عندي غتكون عندي دي بلوس دو اش اف كتساوي دي بلوس دو سانك ام إلا عودت عاوتاني دي ام فوا زد غتبقى ليا ام فاكتور دو زد بلوس دو سانك دابا إلا جينا لونتخاكس دونك لونتخاكس شنو عندي لونتخاكس هو هاد المسافة من لهنا حتى لهنا دونك هاد المسافة هادي هي هاد المسافة من لهنا حتى لهنا اللي هي دي ان سوغ دو زائد هاد المسافة من لهنا حتى لهنا اللي هي دي دو سوغ دو واش غيبقى ليا دونك دي ان موان دي دو ديفيزي باغ دو نقدر عاوتاني نعوض دي كتساوي ان فوا زيد وغنفاكتوريزي بام غتبقى ليا ان فاكتور دو زيد دو موان زيد ان ديفيزي باغ دو دونك دابا غادي نشوفو واحد القضية اللي مهمة بزاف اللي هي لو سونس دو روتاسيون دونك هاد لو سونس دو روتاسيون هذا كيتحط سؤال في الامتحان يقدر مثلا يعطيوك ان ريدكتور يقول لك اودي واش لونتخي اي لا سورتي عندهم لو ميم سونس دو روتاسيون دونك انت باش غادي تعرف هاد القضية هادي كاين واحد لاسيوس لي سامبل دونك الا خدينا هاد لو بروميي كا هذا فيه دو غو دونك هنايا باينة ان لا غو ا اي لا غو بي نو تورن با دون لو ميم سونس يعني ما يكونش عندهم لو ميم سونس اللي خدينا لو دوزيام كا درنا هنايا ما بين لا غو دون تي ا ولا غو دون تي بي درنا بيناتهم ولا ما بين بينيون ا اي لا غو دون تي بي اون غو انترميديير دونك الا دار ا فهاد لو سونس اورير
La roue intermédiaire, sens anti-horaire. La roue B, le sens horaire. Ça veut dire la roue B tourne dans le même sens. Donc pour le troisième cas, on a des mobiles pignon A et la roue dentée B, deux roues intermédiaires. Donc il a redonné la roue A, mais la première roue intermédiaire est dans le sens inverse. Le sens inverse alterné et le sens inverse. Donc la roue dentée A radore ou le pignon A radore le sens inverse que la roue B. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons le sens de rotation. Donc, il y a le sens de rotation. Je vais dire le contact. Je vais dire la roue dentée. Je vais dire le pignon A en contact avec la roue Lula. La roue Lula en contact avec la roue intermédiaire 2. La roue intermédiaire 2 en contact avec la roue B. Ça veut dire que tu as dit le contact. Donc il a quand un train d'engrenage ou un réducteur ou un multiplicateur fait le nombre de contacts impairs, ça veut dire l'entrée radorale la sortie. Il a quand un réducteur qui fait le nombre de contacts pires, ça veut dire l'entrée radorale la sortie. Il a quand un jour l'entrée radorale la sortie. إلا كان عندك واحد ثلاثة خمسة سبعة تسعود حداش وانت طالع صافي دير لونطخي وما غاداش دور بحال بحال لاسوغشي غيدور في لوسونس انفيرس يعني ماكس. دونك هاد القضية راه غنشوفو ان شاء الله عاوتاني لي طخان دونكغوناج فاش نبغيو نحسبو لو رابور. دونك إلا بغينا نشوفو ان اكزومبل ديال لي كالكول ديال لي زونكغوناج ادونتيغ دغوات غنمشيو للامتحان الوطني 2009 البكالوريا الدورة العادية. دونك هاد الامتحان هذا فايتنا خدمنا به في لي زومبرياج دونك لي طينا مزيان خدمنا لا بارتي ديال لي زاكوبلومون هنايا درنا بها اكزوم فاش قلنا انه اكوبلومون الاستيك هنايا خدمنا لي فخان وشفنا هنايا لومبرياج. دونك لا بارتي اللي كتهمنا اليوم هنايا هي لو ريدكتور نيميرو 1. لا بارتي ديال ريدكتور نيميرو 2 ما كتهمنيش دابا حيت مازال ما شفناش لي زونكغوناج كونيك. دونك غنمشيو للديتايو ونشوفو لي كيسيون اللي كيتحطو على هاد لو ريدكتور نيميرو 1. دونك الا جينا نديتايو هنايا هاد لو شيما سينيماتيك ديال لو ميكانيزم شنو عندي هنايا عندي لو موتور الكتريك على دو لاكوبلومون كيدور ليا البينيون ار بري 1 لو بينيون ار بري 1 كيدور ليا لا رو دونتي 2 لا رو دونتي 2 كدور ليا بينيون 3 بينيون 3 كيدور ليا لا رو دونتي 4 لا رو دونتي 4 كدور ليا بينيون كونيك 5 البينيون كونيك 5 كيدور ليا لا رو دونتي 6 اي لا رو 6 على يد دومبرياج كدور ليا لا سورتي. دونك الى سولتك هنايا البينيون 1 مع لا رو دونتي 4 واش غادي يدورو في لو ميم سونس ولا في لو سونس انفيرس. دونك هنا غادي يدورو في لو ميم سونس. اشنو قلنا؟ قلنا الى كان عندي لو نومبر دو كونتاكت بير راه غادي يدورو في لو ميم سونس. هنا عندي كونتاكت الاول ما بين واحد وجوج وكونتاكت الثاني ما بين ثلاثة وأربعة. دونك هنا غادي يدورو في لو ميم سونس داكوغ. نمشيو دابا نشوفو الأسئلة اللي تحطو في هاد الامتحان. دونك أول سؤال كان ديال لي زاكوبلومون دونك سبق لينا جاوبنا عليه. تاني سؤال كان على لي كاركتيريستيك ديال لو ريدكتور أن. دونك هنايا عاطيني ديامتر بريميتيف ديامتر دو تيت ديامتر دو بيي نومبر دو دون مودول أونتراكس. هنا عاطيني فورمول رو 1 رو 2 رو 3 رو 4. دونك الى جينا هنا لا رو 1 شنو عاطيني؟ عاطيني النومبر دو دون زد وعاطيني لو مودول. انا كنعرف ان لو ديامتر بريميتيف اشنو كيساوي؟ كيساوي ام فوا زد داكوغ. لو ديامتر دو تيت اشنو تيساوي؟ كيساوي دي بلوس دوز ام. لو ديامتر دو بي اشنو تيساوي؟ كيساوي دي موان 2.5 ام. لونتراكس اش كيساوي؟ كيساوي دي 1 بلوس دي 2 ديفيزي بار 2. دونك الى مشينا لاغو 1 غنحسبو دي. دونك دي كتساوي ام فوا زد اللي هي 2 فوا 14 اللي هي 28 داكوغ. نحسبو دي ا. دونك دي ا هي 28 زائد 2 في 2 هي 32. دونك ديامتر دو بي دي اف اللي هي 28 ناقص 2.5 فوا 2 اللي هي 23. دونك نمشيو لاغو 2. دونك لاغو 2 عاطيني جوج ديال لي دوني هنايا
ولا ثلاثة ديال لي دوني. دونك عطيني لو موديل ام. دونك هنا هاد لو موديل ام واخا ما يكونش دوني، واخا ما يكونش دوني هنايا غندير جوج. علاش؟ شنو قلنا؟ باش البينيو ان يكون اونغريني مع دو خاص يكون عندهم لو ميم موديل، خاص يكون عندهم لو ميم موديل. داكوغ؟ دونك شنو قلنا؟ عطينا هنا، عطينا لو موديل، عطينا لونتراكس، وعندنا هنايا لو ديامتر. دونك شنو كنعرف؟ دي ان بلوس دي دو على جوج كتساوي 70، وان دي ان كتساوي 28. دونك شنو غادي ندير؟ دونك غادي نحاول نخرج دي دو من هاد لا فورمول هادي بهاد الشكل هذا. دونك دي دو غتبقى ليا كتساوي جوج فوا لونتراكس موان دي ان، دونك اللي هي جوج في 70 ناقص 28 اللي هي 112. دونك دابا ملي خرجت لو ديامتر بريميتيف لي زوطخ ديامتر ساهلين. دونك هنا غتبقى ليا 112 زائد 4 اللي هي 116. داكوغ؟ دونك تما غتبقى ليا عاوتاني 112 ناقص 5 اللي هي 107. دونك هنايا دي كتساوي ام فوا زد، صافي ندير زد كتساوي دي مقسومة على ام اللي هي 112 مقسومة على جوج اللي هي 56. داكوغ؟ شو لا غو 3. دونك لا غو 3 عاوتاني عاطيني لو موديل اي لو نومبر دو دون. دونك نحسب لو ديامتر بريميتيف تي اللي هو 28. دونك غيخرج بحالو بحال الان لا غو دون تي ولا بينيو ان. كذلك ومثال بالنسبه لا غو 4 غنستعمل نفس الطريقه اللي كاينه هنايا. داكوغ؟ ونخرج لي زوطخ كاركتيريستيك. دونك كنتمنى ان هادشي يكون واضح. دابا غنمشيو نحسبو لو رابور دو ريدكسيون ديال لو ريدكتور نيميرو 1 اللي هو كاين هنا. دونك باش نحسبو هاد لو رابور هذا غندير واحد الطريقه اللي بسيطه اللي غنستعملوها حاليا، ولكن من بعد ما غنبقاوش نخدمو بها. دونك هاد الطريقه هادي شنو غادي نديرو؟ غنشدو هداك لو ريدكتور ديالنا ار 1 وغادي نقسمو لدي زونغغوناج. شنو قلنا قبيله؟ قلنا ان ان تران دونغغوناج هذا كيتسمى ان تران دونغغوناج ولا ان ريدكتور راه فيه بزاف ديال لي زونغغوناج. داكشي علاش غنشد هاد الاول وغنسمي اونغغوناج 1، هاد الثاني اللي فيه 3 و 4 غنسمي اونغغوناج 2. وشنو غادي ندير؟ غنحسب كل رابور بوحدو. انا كنعرف ان ار اش كتساوي ان اس على ان او. الا جينا للديامتر الى زاد كتقلب كتولي دي او على دي اس. دونك الا مشينا لو رابور 1 هاد لو رابور الاول هنايا شنو عندي؟ ان اس ياك اللي هي ان 2 على ان 1. ملي غنبغي لي ديامتر شنو غندير؟ غندير دي 1 على دي 2 هي زد 1 على زد 2 اللي هي 28 على 112 اللي غتعطيني ان كار. شنو معناتها هاد ان كار هادي؟ شنو معناتها؟ صافي دير مثلا هاد بينيون 1 الى دار مثلا 1000 تور بار مينوت، صافي دير هاد لا رو دونتي 2 يلا غادا دور ب 250. داكوغ؟ دونك الى دار هاد 1000 هادي يلا غيدور 250 تور بار مينوت، دونك غيدور ربع. الى دار هاد الدوره هذا غيدور ربع دوره. داكوغ؟ دونك بوغ لو دوزيام اونغغوناج لا ميم شوز. دونك ان اس اللي هي ان 4 لا سورتي هي 4. دونك واحد كيدور ليا جوج، جوج كدور معها اوتوماتيكمون 3 و 3 كدور 4. دونك واحد كيدور جوج لونطري سورتي، 3 كدور معها 4. داكوغ؟ دونك الى خدينا لونغغوناج 2 اش غيكون عندي؟ ان اس اللي هي ان 4 ديفيزي باغ ان او اللي هي ان 3. في لي ديامتر غادا تقلب غيولي عندي دي 3 على دي 4 كتساوي زد 3 على زد 4 اللي هي 28 على 112 اللي غتعطيني عاوتاني حتى هي ان كار. صافي دير 3 الى دارت دوره هاد 4 هادي يلاه غدور ربع دوره. دونك دابا الى بغينا نحسبو لو رابور جلوبال سي لا ملتيبليكاسيون ديال هاد لي دو رابور. صافي دير ار 1 فوا ار 2 دونك سي ان كار فوا ان كار اللي هي 1 على 16 اللي هي 0.0625. وكيف ما القاعده كتقول الا كان لو رابور صغر من واحد صافي دير راه عندك ريدكتور واخا ما يقولوهاش لك. داكوغ؟ دونك هادي طريقه بسيطه باش انك تحسب هاد لو رابور هذا. سينو غنشوفو من بعد كيفاش تحسبها ديريكتومون، وغادير لي زاد طونطري ولا لي زاد موتريس على لي زاد ريسيبتريس. دونك واحد كيعطي لجوج، ثلاثة كتعطي لربعة، ويخرج لك لو ميم رابور. دونك كنتمنى ان الشرح هذا يكون مفيد.
اللي ما فهمش شي حاجة يحاول يخليها ليا في كومونتير، وانا ان شاء الله نحاول نجاوب عليها في اقرب وقت. السلام عليكم.